Hari ini aku mau ke Hamsa. Jadi kita langsung aja gitu. Oke deh, kita langsung ke sini. Kita coba dulu ya, itu mbaknya guys. Kita hai mbak. Oke mbak, saya mau tutup dompet dulu ya. Oke mbak. Ini benar kan Hamsa Squishy? Iya. Ini bagian apa aja? Dari itu Ini bagian jajan-jajan. Oh, dari bungkus jajan. Ya. Terus ini Bikin buat sendiri. Ya. Terus ini Beli. yang beli. Terus ini Spon. oh, dari Spon. Oke. Sini papit juga dijual. Ini kelereng. Terus shaving bag ya? Gitu. Ya. Oh ya. Kasirnya? Kasirnya di mana? Di sini. Oke. Ini boleh dipencet. Beli. Oke. Ini diskonnya berapa persen? 20. Oh, 20%. Oh ya deh, kita beli dulu ya guys. Dari sini dulu. Oke deh guys. Banyak ketawa-ketawa sendiri. Ini semua boleh pencet kan? Boleh. Jadi ada Roma gitu. Banyak ketawa-ketawa sendiri. Aku mau terusin aja ya guys. Ada permen. Enggak deh. Mau. Ini ya ampun gak fokus. Ini aku mau. Banyak main Squishy guys. Yo, ini tuh aneh. Ya banget. Kita aku mau. Apa lagi nih ya? Mau. Kayaknya satu lagi aja ya guys. Main deh. Satu lagi ya. Kaplan nih. Jadi satu lagi juga deh. Ini sama ini aja dua lagi. Oke, kita masukin dulu ya. Aku masukin dulu maksudnya. Oke, kita lanjut ke bagian yang city. Ya udah situ aja. Situ aja guys. Lebih deket ya. Itu mbaknya nggak tahu aku ngapain, kayak orang nggak bercanda mbak. Kita beli yang dari beli aja. Ini ada roti nih, bagus banget. Maksudnya ratingnya bagus ya. Yang mau deh, walaupun kan diskon ya. 30% mau. Ini banyak banget ya mbak. Ya ada mbak. Ini ada. Itu mbaknya kenapa sih dari tadi ketawa-ketawa sendiri? Aku jadi ngakak beneran. Gak tahu mbaknya lihat kang sate. Dia mau ini. Mbaknya aduh. Gak dah. Ya ampun, lucu banget mau deh. Nah, burger. Mbaknya lagi main Squishy. Oke dah. Ada yang Udah kita lihat mbaknya ngapain sih? Pesen apa? Mungkin ini dijual online mungkin ya mbak ya. Mungkin mbaknya lagi jualan online gitu guys. Mbaknya kok nggak bisa dipencet? Mbaknya mungkin cuma bercanda karena nggak jadi ini orangnya guys. Kayak monyet aja, bercanda Manisa dan masukin lagi. Betul kamu puasa nggak? Masa bercanda loh. Siapa mbak? Oh ya udah. Ya mbak, saya cuma bercanda tadi loh, kayak monyetnya tadi loh mbak. Jangan masukin hati mbak. Saya cuma bercanda loh. Ada boba, aku nggak mau. Ada mau. Mas nggak mau juga. Tak susu mau deh. Belum mbak. Ini belum penuh mbak. Satu lagi mbak. Oh ya deh, ini mbak. Hitung dulu mbak. Saya mau ambil shopping bag baru mbak. Tuh deh. Aku pakai mana ya? Ini aja kayaknya ya. Aduh, mana guys? Ini kayaknya ya. Kok tiba-tiba kasirnya nggak di situ guys? Aku nggak tahu mbaknya kemana ya. Baba yang penting kan. Aduh, tunggu dulu. Ini atau ini udah ini aja ya. Mau bawah. Tadi mbak ya ini 16 menit coba itu. Mau deh. Ada apa lagi nih? Ada es krim nggak mau nggak sih? Ada marshmallow. Nggak mau. Cupcake mau. Nah, aku harus cepet-cepet guys karena mbaknya ini mau tutup guys. Jadi kita harus cepet-cepet ya. Ini lucu banget gitu mau. Ini tuh cahayanya tuh kayak enak banget, bagus banget gitu loh. Enggak sih ratingnya maksudnya. Enggak. Roti mau.
Ya iya, taruh situ aja mbak. Betul gini katanya mbaknya itu mau tutup ya mbak ya. Mbaknya mau tutup, oke. Tidak aja nih mbak. Aku pilih yang iya mbak, salah. Aku mau milk button. Ada ini bisnis aku Mister Domo. Udah mau ini enggak deh. Aku pilih yang aku mau aja ya, karena ini aku cepet mbak yang mau tutup. Kasihan mbaknya udah ngantuk guys. Nggak sih. Mbaknya mau tutup tadi ini. Oh, ini apa mbak? Ini semangka ya jumbo mau. Kayaknya aku bakalan bikin video hamster lagi, dan ini tuh pertama kali aku bikin hamster ya di YouTube aku ya. Mau tuh guys, udah bergetar HP saya, artinya memori saya mau habis dah. Aduh mbaknya ngapain berisik sekali. Aneh banget. Oke, aku beli lagi deh, sini satu aja ya. Tuh friends. Udah. Lanjut ke sini. Nah, itu yang apa tuh tadi namanya? Ini nggak usah pakai lagi deh. Nah, ini juga. Tapi nggak jadi. Udah. Apa itu ini yang dari Spawn? Apa mau? Ada Spawn doang nggak mau. Kalian nggak seneng ya? Ada bolu coklat, bukannya ini bolu banana ya, atau pisang gitu ya. Ini ada orang, ini slow banget. Mbaknya lagi nunggu. Udah mbak, taruh situ aja mbak. Ada yogurt gitu ya guys. Ini tuh slow banget. Mbaknya ngapain lah? Mbaknya mau. Mbak, coba saya lihat dulu mbak ya. Mau deh, seru banget. Nggak mau. Sama apa lagi nih? Oke deh, ini mbak. Nah, satu lagi deh. Oke mbak, ini tolong tatalin mbak. Ya ampun, mbaknya ngapain? Udah cepetan mbak, saya mau pulang mbak. Oke, ini belanjaanku ya guys. Tapi ntar kayak mana bawanya ini? Ya adalah nggak apa-apa, tidak usah dipikirkan cara mbak. Ya mbak, sampai saya tadi mana ya mbak? Dompet saya ini satu lagi mbak. Oke, terima kasih. Kita tunggu mbak yang notal itu loh. Ambil, aku pengen lihat sih kalau aku udah mau aku beli. Oh iya, pop it ya guys, aku mau beli pop it deh. Ya udah. Ini mbak, ini juga saya mau beli mbak. Oke mbak, ini semua jadi berapa mbak sama pop itnya mbak? Jadi sudah ini aja. Iyalah. Jadi Pin. 25. Tunggu dulu. Berapa mbak? 2000. Diskonnya? Oh iya dah, sama diskon jadi 2000 guys. Jadi kita bayar, aku cuma bawa 4000 ya Allah. Buat beli squishy ya udahlah. Situ mbak, ini aku lagi ngomong bahasa Jawa. Udahlah masa aku pakai itu. Ya mbak, lihat deh. Terima kasih. Oke, sama-sama main, aku nggak bisa bawa. Lina dapat uang 2000. Umar jangan kaget. Oke, terima kasih yang sudah nonton video ini. Jangan lupa untuk diklik, diklik